Selamat hari, selamat saudara-saudari kepada semua saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Hari ini kita akan sama-sama untuk merenungi Matius bab 5 ayat 13 sampai 16 dengan menjawab kepada keraguan kehidupan Kristian yang menghujat agama sosial. Kita akan terus menggunakan khotbah John Wesley yang ke-24 di mana kita akan bicarakan tentang beberapa patahan tentang bagaimana iman Yesus Kristus itu adalah iman yang sosial. Dan akhiri, yaitu hari esok kita akan melihat tentang aplikasi yang praktikal. Mari kita datang berdoa. Tuhan Bapa di surga, kami meminta Tuhan di antara kami, supaya apabila kami mengiridik firman-Mu, kami dipimpin oleh Roh Kudus. Kami ingin mengakui di mana kami sentiasa khawatir tentang kehidupan kami. Dan kami ingin meminta maaf kepada Tuhan di mana pemikiran, penuturan, percakapan, dan tindakan yang tidak betul. Tuhan Bapa, bantulah kami mengetahui kebenaran-Mu dan kami melaksanakan sesuatu menurut kepada firman. Penuh dengan kasih, iman dan pengharapan dan taubat dalam Yesus. Kami berdoa supaya kami bantukan memahami firman. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari, apabila kita sama-sama untuk merenungi, untuk menjawab patahan pertama, kita untuk menjawab ini adalah perkara ketiga yang saya cadangkan. Soalan yang perlu kita bincangkan pertama sering dipatah ialah bahawa iman tidak terletak pada perkara luaran, tapi dalam hati. Jiwa yang paling dalam bahawa ia adalah penyatuan jiwa dengan Tuhan. Kehidupan Tuhan dalam jiwa manusia. Maka iman itu luaran tidak bernilai apa-apa. Melihat Tuhan tidak berkenan pada korban bakar. Pada pelayanan rohani tetapi hati yang suci dan kudus adalah korban yang tidak akan dia tolak. Bagaimana John Wesley dia menjawab soalan ini? Dia kata memang benar apabila iman itu akar itu terletak dalam hati, dalam jiwa yang paling dalam, bahwa ini adalah penyatuan jiwa dengan Tuhan, kehidupan Tuhan dalam jiwa manusia. Tetapi jika ini benar-benar ada dalam hati, ya tidak dapat tidak mengeluarkan cabang-cabang. Dan ini adalah beberapa contoh ketaatan luaran yang mengambil bahagian dalam sifat yang sama dengan akal. Dan akibatnya bukan hanya tanda ataupun tunjuk, tetapi bahagian penting iman. Memang benar juga apabila iman itu luaran semata-mata yang tidak berakar dalam hati, tidak menilai apa-apa, bahwa Tuhan tidak berkenan pada pelayanan luaran sedemikian. Tidak lebih daripada korban bakarannya. Dan bahawa hati yang suci dan kudus adalah korban yang selalu diterimanya dengan senang hati. Tapi dia juga berkenan dengan semua pelayanan luaran yang timbul dari hati. Dengan korban doa kita, sama ada awang atau peribad, pujian dan syukur kita. Dengan korban kata kita, yang dengan rendah hati dipersembahkan kepada kita. Dan digunakan sepenuhnya untuk kemuliaan. Dengan korban tubuh kita, yang dia tutup secara khusus yang lasur memohon oleh beras kasih Allah untuk mempersembahkan kepadanya suatu korban yang hidup, kudus, yang berkenan kepada Allah. Pada yang kedua, bagaimana iman Yesus Kudus tidak patutnya iman luaran, ada iman yang bersosial, yang berkaitan elak dengan adalah bahwa kasih adalah segalanya. Bahwa ia adalah perkenaman hukum, tujuan perintah. Setiap perintah Allah adalah menunjuk kepada kasih Tuhan dan kasih manusia. Semua yang kita derita jika kita tidak memberi amal atau kasih, tidak menguntungkan kita apa-apa. Dan oleh itu Rasul mengarahkan kita untuk mengejar kasih dan menyebutnya jalan yang lebih. Apa yang saja? Diakui bahwa kasih kepada Allah dan manusia yang timbul dari iman yang tidak munafik adalah segalanya. Pengenapan hukum tujuan setiap perintah Allah memang benar. Bahwa tanpa ini apapun yang kita lakukan, apa yang pun yang kita derita, tidak menguntungkan kita apa-apa. Tetapi ini tidak bermakna bahwa kasih adalah segalanya adalah erti kata sedemikian. Sehingga menggantikan sama ada iman ada perbuatan baik. Ia adalah pengenapan hukum. Bukan dengan membebaskan kita daripada, tetapi dengan memaksa kita untuk mematuhinya.
Ia adalah tujuan perintah. Kerana setiap perintah mengarah kita kepada dan berpusat padanya. Diakui bahawa apapun yang kita lakukan atau cerita tanpa kasih tidak menguntungkan kita apa-apa. Tetapi sekaligus apapun yang kita lakukan atau cerita dalam kasih, walaupun hanya cerita ceraan kerana Kristus atau membeli secawan air sejuk dengan dalam namanya, ia sama sekali tidak akan kehilangan gajahnya. Soalan yang ketiga, tetapi bukanlah langsung mengarahkan kita untuk bekerja kasih dan bukankah dia menyebutkan jalan yang lebih unggul? Dia memang mengarahkan kita untuk bekerja kasih. Dan bukan itu sahaja. Kata-kata adalah kerjakanlah kasih dan inginkan karunia-karunia roh rohani. Ya, kejarlah kasih dan inginkan untuk menghabiskan dan dihabiskan untuk saudaramu. Kejarlah kasih dan dari segi dan selagi ada kesempatan berbuat baik kepada semua. Dalam ayat yang sama di mana dia menyebut ini, jalan kasih, jalan yang lebih unggul, dia mengalahkan oleh Korintus untuk menginginkan karunia-karunia lain. Selain itu, ia untuk menginginkan dengan sungguh-sungguh, kejarnya dengan sungguh-sungguh. Karena karunia-karunia yang terbaik, namun aku tunjukkan kepadamu jalan yang lebih unggul. Lebih unggul daripada apa? Daripada karunia penyembuhan. Berbicara dalam bahasa roh dan mentaksir yang disebut dalam ayat sebelumnya, tetapi bukan lebih unggul daripada jalan keataatan. Rasul tidak berbicara tentang ini. Dia juga tidak berbicara tentang agama luaran sama sekali. Jadi teks ini sama sekali tidak berkaitan dengan seorang sesama, tetapi andaikan Rasul telah berbicara tentang agama luaran serta dalaman dan membandingkannya adaikan. Dalam perbandingan itu, dia telah memberi keutamaan kepada yang terakhir. Andaikan dia telah mengutamakan seperti yang sepatutnya, hati yang penuh kasih di atas semua perbuatan luaran, namun tidak akan mengikuti bahawa kita harus mentolak salah satu yang lain. Tidak, Allah telah menyatukan sejak awal dunia dan janganlah manusia berpisahkan. Yang keempat, tetapi Allah itu roh dan mereka menyembah dia harus menyembah dalam roh dan kebenaran. Dan bukannya ini cukup. Tidak, bukanlah kita harus menggunakan seluruh kekuatan fikiran kita dalam hal ini. Bukankah memperhatikan perkara luaran, menghalang jiwa, saya tidak dapat terbang lebih tinggi dalam kontemplasi suci. Bukankah lah ia mematikan semangat pemilik kita? Bukankah ia mempunyai kecenderungan semula jadi untuk bermani dan mengalahkan fikiran, perhatian fikir. Sedang Saint Paul ingin kita tidak khawatir dan menunggu Tuhan tanpa gangguan. Sun Wesley menjawab, Allah itu roh dan mereka yang menyembah dia harus menyembah dalam roh dan kebenaran. Ya, dan ini cukup. Kita harus menggunakan seluruh kekuatan fikiran kita dalam hal ini. Tetapi kemudian saya ingin bertanya, apakah maksudnya menyembah Allah satu roh dalam roh dan kebenaran? Mengapa? Ia adalah menyembah dia dengan roh kita, menyembah dia dengan cara yang hanya roh lama pun lakukan. Ini adalah percayaan kepada dia sebagai wujud yang bijaksana, adil suci, yang matanya terlalu suci untuk melihat kejahatan. Namun penyayang penuh rahmat dan panjang sabar mengampuni kejahatan, pelanggaran dan dosa. Membuang semua dosa kita ke belakangnya dan menerima kita dalam kekasih. Ini adalah untuk mengasihi dia, untuk bersukacita dengan dia, untuk menginginkan dia dengan segenap hati, fikiran dan jiwa dan kekuatan kita, untuk mentiru dia yang kita kasihi, dengan menyucikan diri kita sama seperti dia suci, dan untuk mematuhi dia yang kita kasihi. Dan dalam siapa yang kita percaya, baik dalam fikiran, perkataan dan perbuatan. Akibatnya satu cabar menyembah Allah dalam roh dan kebenaran adalah benar. Adalah mematuhi perintah-perintah ruangannya untuk memuliakannya. Oleh itu dengan tubuh kita, dengan sedar dengan roh kita, untuk melakukan pekerjaan luaran dan hati yang terangkat kepadanya. Untuk menjadikan pekerjaan hal yang kita suatu korban kepada Allah. Untuk membeli dan mencuri, menjual, makan dan minum untuk kemuliaannya. Ini adalah menyembah Allah dalam roh dan kebenaran, sama seperti berdoa kepadanya di padang gurun. Yang kelima, kontemplasi. Tetapi jika demikian, maka kontemplasi hanyalah salah satu cara menyembah Allah dalam roh dan kebenaran.
Oleh itu, untuk menyerahkan diri kita sepenuhnya kepada ini, akan memusnahkan banyak cabaran penyembahan rohani yang semuanya sama-sama diterima oleh Allah dan sama-sama bermanfaat. Bukan merugikan bagi jiwa. Kerana ia adalah satu kesilapan besar untuk menganggap bahawa perhatian kepada perkara-perkara luar lain yang telah dipanggil oleh pemerintah Allah kepada kita ada sesuatu halangan bagi seorang Kristian atau sesuatu halangan sama sekali baginya untuk selalu melihat dia yang tidak kelihatan. Yang sama sekali tidak mematikan semangat fikirannya, yang tidak membebani dan atau mengalihkan perhatian fikirannya, yang tidak memberikan keperhatian yang tidak menyenangkan atau merugikan, yang melakukan semuanya sebagai kepada Tuhan yang telah berajar apapun yang ia lakukan dalam perkataan atau perbuatan untuk melakukan semuanya dalam nama Tuhan Yesus hanya mempunyai satu mata jiwa yang bergerak mengelilingi perkara luaran dan satu yang tidak bergerak tetap pada Allah. Pelajarilah apa maksudnya, wahai kamu yang mengasingkan diri yang miskin, agar kamu dapat melihat dengan jelas betapa kecil iman kamu. Ya, agar kamu tidak lagi menghakimi orang lain berdasarkan dirimu sendiri. Pergi dan pelajari apa maksudnya. Engkau, ya Tuhan dalam kasih yang lembut, menanggung semua bebanku. Angkat hatiku ke perkara-perkara di atas dan tetapkannya ia selama lewat di sana. Dengan tenang aku duduk di atas roda kekacauan, di tengah-tengah orang ramai yang sibuk sendirian, dengan manis menunggu di kakimu, sehingga kamu kehendakmu dilakukan. Saudara-saudari, kita lihat seterusnya. Tetapi ada patahan utama masih di belakang. Kami menunjuk kata ke mereka, kepada pengalaman. Cahaya kami bersinar. Kami menggunakan perkara-perkara lualang selama bertahun-tahun. Namun ia tidak menguntungkan apa. Kami menghadiri semua peraturan, tetapi kami tidak menjadi lebih baik. Kerana bahkan tiada seorang pun yang lain. Tidak, kami menjadi lebih berburuk kerana kami menganggap diri kami orang Kristian. Kerana melakukannya, padahalnya kami tidak tahu apa maksud kekristenan. John Wesley mengakui fakta itu. Saya mengakui bahawa ada 10,000 orang lain. Tetapi menyalahkan peraturan per Allah, salah mengira cara sebagai tujuan. Menganggap bahawa melakukan ini atau beberapa pelayanan atau pekerjaan luar lainnya sama ada adalah iman Yesus Kristus atau akan diterima sebagai ganti. Jadi apakah cara kita menyelesaikan? Tetapi biarlah penyalaan gunakan itu dihilangkan. Dan penggunaan tetap. Sekarang gunakan semua perkara luaran, tetapi gunakan dengan mata yang tetap kepada pembaharuan jiwamu dan kebenaran dan kesucian yang sejati. Seterusnya, patahan ialah percubaan untuk membuat baik adalah usaha yang sia-sia. Anda diperintahkan secara jelas untuk membeli makan yang lapar dan membeli pakaian kepada yang telanjang. Hanya Tuhan yang mengubah hati. Jadi, walaupun hanya Tuhan yang mengubah hati, jawapannya dia umumnya melakukan melalui manusia. Orang baik tidak memerlukan kita. Tuhan sebagai jawapan atas doa mereka membangunkan anak-anaknya melalui satu sama lain dalam setiap karunia yang baik. Orang jahat tidak akan menerima bantuan dari kita. Bagaimana Anda yakin bahawa orang-orang di hadapan adalah anjing atau babi? Jangan menghakimi mereka sebelum Anda mencuba. Jadi patahan yang terakhir, kami telah mencuba, kami telah berusaha untuk mereformasikan orang yang berdosa. Dan apa gunanya? Pada banyak orang kami tidak dapat membuat kesan sama sekali. Dan jika Anda yang berubah untuk sementara, namun kebaikan mereka hanyalah seperti embun beki. Dan mereka segera menjadi sebuk, bahkan lebih buruk dari sebelumnya. Jadi kami hanya menyakiti mereka. Dan diri kami sendiri juga kerana fikiran kami tergesa-gesa dan kacau. Mungkin dipenuhi dengan kemarahan. Bukannya kasih. Oleh itu lebih baik kami menyimbang iman kami untuk diri sendiri. Pengakuan dan dorongan, sangat mungkin fakta ini juga benar bahawa anda telah mencuba untuk berbuat baik dan tidak berjaya. Ya, bahawa mereka yang kehilangan direformasi kembali ke dalam dosa dan keadaan terakhir mereka lebih buruk daripada yang pertama. Dan apakah yang menunjukkan? Apakah hamba lebih tinggi daripada tuannya? Tetapi berapa kali dia berusaha untuk menyelamatkan orang berdosa.
Dan mereka tidak mau mendengar. Atau apabila mereka telah mengikutnya seketika, mereka berpaling kembali ke seperti anjing ke mutannya. Tetapi dia tidak berhenti berusaha untuk berbuat baik. Begitu juga Anda tidak selalu sedia apapun kerjaan. Jadi nasihat untuk terus berusaha adalah bahagian Anda untuk melakukan seperti yang diperintahkan. Hasilnya ada di tangan Tuhan. Anda tidak bertanggungjawab untuk ini. Serahkan kepadanya yang mengatur segala sesuatu yang baik. Pada pagi hari ini taburkan benihmu dan pada petang hari jangan membiarkan tanganmu berhenti. Kerana engkau tidak tahu mana yang akan berhasil. Tetapi percubaan ini menggesa-gesa dan menggerutu jiwamu sendiri. Mungkin demikian kerana alasan ini. Kerana Anda fikir Anda bertanggungjawab atas hasilnya. Yang tidak ada seorang pun bahkan tidak dapat. Atau mungkin kerana Anda tidak berjaga-jaga. Anda tidak berwaspada terhadap roh dan sendiri. Tapi ini bukan alasan untuk tidak mendatuhi Tuhan. Cuba lagi. Cuba dengan lebih lagi hati dengan sepenuhnya. Lakukan sebaik kebaikan. Seperti Anda mengampuni. Ya, bukan 7 kali sahaja. Tetapi sampai 70 kali 7. Hanya jadilah lebih bijak dengan pengalaman. Cuba setiap kali dengan lebih hati-hati daripada sebelumnya. Jadilah lebih rendah hati di hadapan Tuhan. Lebih yakin bahawa dari dirimu sendiri kamu tidak dapat buat apa-apa. Jadikanlah lebih cemburu terhadap rohmu sendiri. Lebih lembut dan berjaga-jaga dalam doa. Dengan demikian, lemparkan rotimu ke atas air dan kamu akan menemukan kembali setelah beberapa hari. Semoga Tuhan memberkati kita apabila kita merenung akan firman Tuhan dengan menjawab beberapa patahan yang tidak bersetuju apa-apa. Bila kita kata iman Yesus Kristus adalah iman sosial. Mari kita berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami puji syukur dan meminta Tuhan meneruskan dorongan supaya jiwa kami boleh menjadi berkat untuk lebih banyak orang. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Semoga Tuhan memberkati kamu dan sekeluarga. Kita jumpa lagi.